Pini niphai 11 arni Borjan havar arlo Rongchilu Pacho Aklam along havar kangthur ateran mate HKA pen Karbi Riso Nimso Rong Aje paman ponlo. Niphai 11 arni Borjan havar arlo Rongchilu Pacho Aklam along havar kangthur ateran mate thihek pen HKA pen Karbi Riso Nimso Rong Aje paman pon. Labangso havar kangthur ateran amaiphu Edwinson Hanse pen pherangke atum along nangkepachinidun ateng ke KYF ta non het jonglo, nangkeleji tebok hetlo apotsi pining abangke arnisi vet si bi ponchotlo, lapen pini chepatedun atum kadokave unit 12 ansi chetong ponchotlo. Lapen chepate ason mung sita son pho Century Chingvui pinso, Century Chingvui arloso kengdongdang kedam karju pen kethak ansi bi ponchotlo puta alanglitum pen nangpachinidun ateng ke alangli pen kethan pon alam le arju ponlonang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Atip katibok hera ajoinesi nelitum pini abangke arnisi apharman si pangdai ponchetlo, mate arnisi apharman si talon tolo si labangso kachepate ajai along abangke Century kachivung pine dolo, lapen kengdongdang pine kar, lapen karlo kiti pine doji, lapen lun kimi pen kekan lahui dopo, lapen ke mo aningve abangke Karlitang Tung Elong Kamar lun kan amalin doji, labangso lun kan amalin along lunsepo lunsepi atum aphansi lason chopha ponlo, lapen ke nong-e keron amei along itum dak Borjan MAC lo, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, Sojorong Pharsa aphansi chopha ponlo. Te labangso Havar Fest nanglitum kebi nangkok aphuthak kethe thini pachini ma? Havar Festival kebi nangkok athe abangke lalo, pining pen ningkan throk aphrang lo, 2018 aningkan si HKA pu, aphan de Havar Kangthur Terang pu dak amahang patheklo. Havar Kangthur Terang amahang pathek nangkok athe abangke lalo, dak jasemet la Rongchilu pen Rongmemplang la havar hini abangke dak Karbi Anglong headquarter Diphu pen chelo-elo. Laso chelo-elo sitame ladak jasemet la Rongchilu pen Rongmemplang along nelitum ko-an ma kachari atum pen nelitum dak recognition kelong nangji mate dak havar aphan chingthur nangji pu laso abang atum aphan chinine. Lapen laso havar aphan dak arleng ethe dak thedung thedung amonit atum vangve apar ta dak nelitum Rongchilu pen Rongmemplang aphan Karbi Anglong along chinine. Laso ajoksi Havar Kangthur Terang pen nelitum chepatirpi si nelitum la Rongchilu lapen Rongmemplang aphan nelitum chethak nangnelo, la ining si donang, lahote itum aphan la dak riso ejang atum keklem kedam theklong pen Karbi Anglong arat atum nangchinipo pu kemang pensi Havar Kangthur Terang 2018 aningkan amahang patheklo. Thepi abangke havar henlo nelitum aman lapen ingthurpo havar aphan lahenlo. Lasi laso talondet pen dak kechengsi lapen non throk an abangke, pho an abangke kechengsi keseng amaiphu On Teron lapen ke kongchunbang Jirchar Timung si dolo, lapen non pining la ingdeng throk atalon an abangke amaiphu kimi si nelitum aphan nangpekanglo, la nelimen Edwinson Hanse lo, neli maiphu lo, lapen ako kongchunbang lo, lapen pu dun maiphu atum dolo. Lasonsi Havar Kangthur Terang keseng pen nelitum mate laso Havar Rong Aje katalon pen ali pulo tangte nelitum pini dak Rongchilu Rongmemplang along itum Havar Kangthur Terang pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame dak nangchetonglo, laso Rong Aje along alangphan choningridun. Nelitum dak Rongmemplang along Ru Bonglong Terang akumlin nangji pu choningridun pen non chuhejong along esonglo. Lason thaksi dak Rongchilu along sitame nelitum dak mei thai kedo kethan auditorium hall ason nangji pu nelitum kedamtang nelitum kachoningridun ateng si non auditorium hall tang nelitum along esong ponlong. Lasonsi nelitum Havar Kangthur Terang pen dak laso Rong Aje kedo pen abangke Havar Kangthur Terang ave aphrang abangke Rongchilu lapen Rongmemplang ariso ejang atum along ason pu dampri dampro kachingki than ason ave sitame non labangso Havar Rong Aje dolo pen ke itum dak pensi isi kachingrum achatai chelonglo. Lapen thu ako dak intellectual atum sitame nangsunlo lapen dak vanglo yanlo, lasonsi itum laso Rongchilu pen Rongmemplang havar aphan Karbi Anglong along isi kilo pho anong pachethangdunlo. Tangte non nanglitum la sorkar pen kelong ponpelang isi hini lason kachoningri ason do ma nanglitum pelang? Jasemet pini sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM nangchetongdunji, lasi alangliphan itum si pinpur lo kethik do, alangliphan pajirdunji pu jasemet itum la Rongchilu pen Rongmemplang arat non Te la isi pen isi government mane so Karbi Anglong Autonomous Council mesen nanglang ponbom seta nelitum kepleng pri dolang. Lasi laso kepleng pri abangke nelitum la Rongplimplam along jasemet la Rongplimplam along pathu aklam avedet tuna. Amatsi la Rongplimplam LP school along pathu aklam do, halaso pathu aklam nelitum aphan nang sono po nangkipi thuji aphansi ako nelitum kachiningri do lapen ko Rongchilu along la havar thur terang kelo po committee hall, committee kalilo ason do. Office asahem kehang dunji aphan sami nelitum kachingvai do lapen arong rong la tovar milang pachetang aphan ke nelitum ke lake memorandum kepajir tilong si nelitum tokdun la do. Tangte pini labangso nanglitum Havar Fest along rong ko-an bak nanglitum along pini chepate aphan tong. Kachepat Rongchilu Rongplam arong, arong kadokave do tema rong koi sose. Seta nelitum keparju labo sitame la non la pining abangke la jasemet la kisi kelong arni apor do-edet pen ajoksi non an abangke kachepate tang ateng pote rong nerkep rong kep asosi dochot do. Lasi halatum nangkele dotang thai. Ta nelitum kachini ateng pote rong krehini rong krethom abang nangchepate dunji pusi ning matha.